Tapi, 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 tapi. Yurilim zabili m-bɔŋɔ, ya yurilim zabili m-bɔŋɔ. N bɔri ni yɛla takahi tima dama bɛ fala n saɣim ka yɛn niŋdi di. Di zuɣu ka n bɔri ni yi fa n saɣim tima. N zo maa mi bi yaɣi lala ka yɛn niŋdi di. Di zuɣu m bɔri ni yihila takahi maa n-ti ma. Di zuɣu m bɔri ni yi gbaag o mi zaŋ nyaŋ n-niŋ n nuu ni ka ti ti o daŋa. Ti yɛn ti o la daŋa. Nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Di zuɣu n kul bɔri ni ti gbaag o mi n-kahim o ka zaŋ o bahi. Boss, Dagbamba n-yɛli ni a ʒili chuɣu talla, a bi lan wuhiri o tiŋkpansi. Pɔi ka a pirigi yɛtɔɣa maa, man baŋla a ni bɔri binshɛɣu. Amaa n di yɛn galimami a ni yɛn bɔɔsi zuɣu, ka daa yɛtɔɣa bili ŋɔ zuɣu ka a ti laɣim ti zaa maa. A di boli ma m-maan pila 2 minutes, 2 minutes saɣim maa ŋun kpuɣili chaŋ maa o mini ŋmani maa ka n di yɛn zaŋ ti zali a tooni. Ninsal kum nyɛ daba mini tahi la n-nyɛ li ka a ti laɣim ti zaa ŋ-ŋɔ. Boss. Amaa ŋɔ maa wuhiri ni a shiri bi gbihira. Boss. Ŋɔ maa di bi saɣi ni a laɣim ti zaa. A di ku yi man tim ni pɔbu ka ni, a di ku pɔbi ni n-ti n ni n di yɛn tuma tuun shɛli m bɔri a n-zaŋ ti a. Bɛ ka lahi nyɛli boss. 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 Ami bozu ka a train ti maa. Dimbɔŋɔ di bi saɣim kɔŋko tima ka a zaŋ ku saha laɣim ti zaa zali ni ti lan chaŋ ti niŋ ŋɔ. A di ku ʒini ka tim boli ma na ka yɛn ni chaŋ ti gbaai o ni m-puhi mi di mi o naan paagi a kpe. Two heads. It's better than one. One. A yɛn ni bɔri shɛm, m bɔri ni yi kul gbaag o mi zaŋ niŋ di kunya o, ti mi o daŋa, ti yɛn ti o la daŋa. N-nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Ti yɛn ti o la daŋa. N-nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Ti yɛn ti o la daŋa. N-nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Nimsigilo di lan yuli. O yuli m-booni Mubarak. Ni saha shɛli n zo zaɣibili maa ni kpuɣi ka di lɛbigi o galigi zaŋ ti a ŋɔ maa. Zuŋɔ saɣim maa yi kpahimla ŋmankuŋ di yɛn zala a tooni. A yili ŋɔ zuo ni yiɣi ka a bɔri ni o labina, nyin boli ma maa m-pila nyɛla ŋun yɛn labisi o na. Amaa a yɛn ni ti di ku o ni ti zaŋm o na, ka n lee yɛn lo alwaan yɛtɔɣ yini m-bɔri ni a pali ma lala alikauli maa. Domi ti yi chaŋ o gbaabu, o yi guui, ti yɛn ku o mi n-nyɛ ŋun yɛn bɔhi. O mi ni bi guui, to o saha m-bala. Ti yɛn zaŋ o mi na baalim nti gbibi la. A ni niŋ o shɛm ka a niŋ o. He can run, but he can't hide. But he can hide. O ku tooi sɔɣi. Noombil yiɣirimi. Boss. Kuli maa mi maanila tiŋa. Boss, a ni ti chani chandi shɛli ŋɔ maa, dimbɔŋɔ din la, din lan tu ni a lan go n-shɛm biɛhindi a mi din niŋ bee di ku niŋ, ku kpuɣi li din niŋ ya. Tɔ, maa pila. Yes sir, boss. Ti yɛn kuomi. Nyɛ ŋun yɛn Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Sallu ala nabi. Naam di ti suhu. Naam di mi ti ibada. Amin. Naam pahi ti nambu zuɣu. Amin. To zuŋɔ na tiɛha nasiha kani. Tin pun yɛli yɛli yɛltɔɣa shɛŋa ka ti yɛn to n-ti di bayani nima. Dama n daa yɛli yɛltɔɣa bahina ka di lee nyaanzuli ti ŋɔ. Ka n di bɔri ni n teei teeli tinya yi zaaha nyɛ din neesim ni nyɛ shɛli. To a mi n tooi teei n daa yɛli ni n ma paɣa kpɛm la o sa kpi o ku kpe alajanda yi ku yuuni taba dunia ni. Dan shɛli anabi gba bi zɔri ni daa ʒiya la ka paɣa kpɛm ti kpɛna ka o yɛli lala yɛltɔɣali ŋɔ maa zaŋ chaŋ saha biɛlifu ka lee yɛli ba ni Naawuni yɛliya ni daadam yi ti kurigi ti paai paɣa kpɛm maa ni kurigi paai shɛm maa pɔi ka o sa zaŋ o niŋ alijanna ni o ni lɛbigi o yuma ka di kana ti ŋmanila kamani ninsal ŋun nyɛ yuun 45 yuma. So ka di niŋ ka Naawuni sa lɛbigi lala paɣa kpɛm maa lala ka yɛn lɛbigi ŋun kam kurigi paai o bee n-kurigi garigi o lala ka daa ninkurigu sa n-kpe alijanna. To din maa pahi n daa lahi yɛli shɛli gba yaha ye Anabi Yisa o ba n-nyɛ ti Daana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka di yɛltɔɣa n-lee di nyɛ yɛla gba. Ka di mi ku do yoma yoma ŋɔ ka yi zaa nyari li ka karindi li. Dama yi zaa sa zaɣ yino kam mi ni Anabi Yisa o ma daa ka yi dana. Ka yi lan karim ni daɣini kiyama pɔi ka Anabi kpe alijanda. O yɛn lola Anabi Yisa ma amiliya niŋ ti Daana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yi nyɛli bee yi bi nyɛli? Ti nyɛli, ti nyɛli. To ka paɣa yi zaŋ bia kuli doo, bia maa bo n-nyɛ doo maa. Di zaa yi dihi taba ni Anabi Yisa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Man lan yɛli, yi gba di nyɛli. To yi nachimbihi la mi yɛtɔɣa. N daa yɛli Naawuni yɛliya ni di ni niŋ o lahiʒibisi pam o ti nya bipolila alijanna. Ee, yɛlimaŋli n-yɛli, yi gba yi ku yuli biɛhigu ni, binyɛr shɛŋa beni ka ninkurigu ku saɣi niŋ li, shee nachimbila. Ka nachimbila ŋmani o ni yɛn gbaai shɛm, o bi lan o suhu yi bɔra ka o deegi a yɛtɔɣa, o suhu yi bɔra o bee n-deei a ku tooi niŋ o shɛli. Nyin ni bɔri shɛli din ka a yɛn niŋ. A suhu yi yu ni a tum din viɛla, ka a tum. A mi suhu yi yu ni a tum din be, ka a tum, ka yɛn ni nya ŋun yɛn bɔhi. Ka so ni ku tooi bɔhi ŋɔ maa, a tum tuun biɛɣu maa ti paai Naawuni. O Naawuni ŋun ni bɔhi. Hal o sabi bɔhigu gba, yinim ba mɔɔ yi ku bɔhi. Ka lala nyɛ di yi sabi biɛɣu alijanna. Di ku niŋla Naawuni lahiʒibisi. Di niŋ ti maŋ lahiʒibisi. Allahu Akbar. To, n daa yɛli ni o lan yɛli ni ninsal yi be dunia yaaŋa zuɣu, hal ka za piɛlli bee ko piɛlli ti yaai niŋgbuŋ ni, ka a sa ti kpe buɣim ni ti niŋ o lahiʒibisi pam. Ka di ŋmanila yi shɛba daa zaŋmi chani ti yuuni gbaari paɣa kpɛm na ni daa yɛli ka ti lan yɛli ŋɔ maa gba yaa maa. Di mi zaa yɛlimaŋli n-nyɛ li ni ko piɛlli yi ti yina ninsal niŋgbuna ni, di saha maa ŋun Naawuni ka a dol o yɛlimaŋmaŋli, o kul nyɛrila a taya zaa ka di ŋmanila bɛ ni daa dɔɣ a suŋ na biliɛɣu la, taali cheebu lan taba. Yi gbaai nimaani. So o dii niŋ ka o chɛ a taali la a paŋa ka a zaŋ li kpi ni kɔb piɛlli maa, o nya a buɣim maa di niŋ o lahiʒibisi. Nyin maŋmaŋ gba di niŋ a lahiʒibisi gba ka Naawuni maa. To ni daa yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa, din daa nyɛ shɛli m-bala maa. Adiini ŋɔ maa di ŋmanila teeku. Di ʒiya ni soori yi ŋmaana ti ti a, a gba vama ku ŋmaai ka ŋmani tua ti yi laɣim guri. Amaa nyin zaɣ yino yi chaŋ ti zaŋ a nuu ni a buɣi tua mali n-nya ma. To adiini di bɔri vihibu vihibu pam. Yɛtɔɣa sɔɣi be adiini maa ni pam. Tɛhira niŋ nyaɣisim pam kamani a ni yɛli ti yɛtɔɣa shɛŋa maa zaa. Dama a yi kana ti nya, a mi nya ti ni be jiŋli ŋɔ ni, ka a yɛri ti yɛlimaŋli, ka wuhiri ti din tu kamaata, ka wuhiri ti karim maa pahira. To di zuɣu ti zaɣ yino kam ban ʒi duu ŋɔ ni, ti ku saɣi ni ti yi ka so ti yɛli ti yɛtɔɣa shɛli, ka ti yɛli ni ka ti niŋ ka nya ŋun yɛn bɔhi. Bɔzuɣu ka ti yɛn yɛli lala? Bɛ bi wumsi ti mi. To lala ʒii ŋɔ maa wuhiri ti ni kaman ni bia kam yi kpɛri jiŋli ni nti puhiri ka doli afanima ka bi yɛr o yɛlimaŋli, o ni yi sambani ni o ku saɣi yɛli gala. Di ŋmala ʒiri. O mi ni chɛ ka o naan deei suhigu. Naawuni chɛla tooni ka ti chɛla. Di zuɣu din ku beni nyɛla yi kpaŋsi yi bihi maa zaŋ kpɛhi makarantanim maa ni. Di chɛliya ba ka bɛ chani yiŋa. To yɛtɔɣ shɛli din naɣilim beni ka n yɛn yɛli ya maa zafara ka ti puhi ŋɔ. To n nya puuni n nyɛya ka zaŋ chaŋ lahisali yi nachimbihi pola ŋɔ zaɣ yino ti ni yila o gbala ni na nti naan puhi lahisali. To yɛtɔɣ shɛli din naɣilim beni ka n yɛn yɛli ya maa zafara ka ti puhi ŋɔ. To n nya puuni n nyɛya ka zaŋ chaŋ lahisali yi nachimbihi pola ŋɔ zaɣ yino ti ni yila o gbala ni na nti naan puhi lahisali. Salatu ala nabi. La ilaha illallah. Dɔla ba ŋɔ. Wa. Daadama zuɣuri n-nyɛ o. Yaa bini ŋɔ lee yina ti be a suhu ni, dama mina ni ku beni hali ti niŋ amiliya hali zuŋɔ. Man mi na na ʒi n-zaŋ bini ŋɔ maa m-mi taba, ka di ti be a surugu ni, taŋka a ni mali hali ka ʒe sambani ni be o wa. Chɛ! Oi! Biɛri ni kuma! Oi! Kai! Oi, la ilaha illallah, wai! Biɛri ni kuma! Bɛ pun yɛli ni a yi ʒi ninsal suhu yini, o ʒi a la suhuri ayi. Tɔ dama binshɛɣu din ti be a surugu ŋɔ ni ŋɔ maa yaɣiri yina. Wa! N ku chaŋ ti ku tum lala daɣiri, lala sheegantaka maa, ka kana nti yeei li n-sɔŋ ma ni m paɣi. Mani n-yɛn paɣi daɣiri ŋɔ. N ku paɣi li ni zaŋ bini ŋɔ n-sɔŋ ka di doya gula. Oi! Oh, a kahi paɣaba sɔŋ ni paɣi, wula takahi, wula takahi, wula takahi ka a fa daɣiri sɔŋ ma ni paɣi ka yɛli paɣaba n ku paɣi, n bɛ paɣi paɣaba maa, n bɛ paɣi paɣaba maa zuɣu, n bɛ paɣi li biɛɣuni, a ni chaŋ ti niŋ daɣu shɛli niŋ dini maa, zaŋli chaŋ ti tiba ka bi paɣi. A mi lahi zaŋ chaŋ A ba niŋ daɣiri niŋ dini, ŋun lee niŋ daɣiri niŋ dini, ka daa lahi yɛli ni maa n va mini paɣaba maa paɣi ka a be yili ŋɔ, n nina ŋun lee suhi kpee. Hey, Zina, yɛm nina ŋun suhi kpee. Zina, nyini jilima n-kali shɛli a ni zaŋ pili ma yili ŋɔ maa, a ti na mi nya taɣidaŋ a ŋɔ bɛ o. Lihima bɛ n yɛla. Ti ti paɣi paɣiba maa. Yɛm paɣi paɣiba maa. Ti ti vali paɣi. Yɛm paɣi li. Nyini suma. Hey, nyini bɔhira mi. Nyini suma yili ŋɔ. Hey, nyini, yɛ nyini suma. Eh? Nyini. Yisi ti paɣi paɣiba maa. Amen. Naawuni ni bɔhi ti ma. N bɔhi ŋun Naawuni ni bɔhi la nyini. Naawuni ni bɔhi ti ma. Kɔbiri simga ka bɛ Naawuni chami Naawuni. Kɔbiri maa ka m mali paana a zuɣu maa, yuŋ ni wuntaŋ ni maa. A mi nyɛlimi ka chɛ a mali paana maa. Shee bɛ dabili. A ti ma Naawuni ni tiba a bɔɣu. Chami Naawuni, Naawuni ni bɔhi ti ma. Naawuni ni bɔhi ti ma. Naawuni ni bɔhi ŋuni. Naawuni ni bɔhi. Naawuni ni bɔhi la nyini. Chiisi paɣaba n nyɛma ka a chani maa. Chɛ a ku paɣi. N nyɛma paɣaba bini nyɛma ka a chani maa. Dabili. Shee. Chɛ daɣiri maa ka mali paai naa zuɣu yooni wuntaŋ ni, ka a deeri li bee bi wumsi ba, ka a zaŋ ba kana a yiŋa ban ti mali a nahinda. Yuli ma dabili. Shɛbiɛrigu ŋuna mi ka so n-lan yɛn dali. Yino yino yaa m-mali yɛl kura. Galimmi ka n deei ka n chɛ ka n yili ŋɔ bihi maa gbaai ti to bɛ mi bɛ zaa zo n-chaŋ n yi m mi chɛ o bahila o ni lan faagi ka n yɛn yaa deei a kɔrigi ti ma niŋ maa nia yaa. Yaa n-di kpuɣi o viɛnyɛla yaa. To, ka puhi gɔrim. Operator, a mi ni yɛlimaŋli wuntaŋ beni zuŋɔ di mi ku tooi ʒini fuli domi vi n-nyɛ li ti lee bi kumi bahiri man bɔri ni ti ku o n-nyɛ ŋun yɛn bɔhi nyama tapi nintali pam o nintali pam ka ni bi zaŋ bibili ŋɔ ku bi zaŋ jɛlima maan pila ni nyini atakulɛta. Ka di nyaŋ ti. Ma vi nyɛ m-bala. Ma pila. Ma pila. N zani. Shijima. Ma bi ban chani. A nyɛ ni kana ka di shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu a bi mali a ka yɛlimaŋli. A daa kana tuma ni ti mali ma bia la shaawara ka n yɛl a wula? Yaa tam o yɛla, ka Mirza Shamsu gba zaa yɛla ni a pahim suɣulo yim bia maa yɛtɔɣa ni. Di nyaaŋa a ni chaɣ bi kariti n zoba a kariti shɛli maa, bɔɣa di yɛn wuhi. Bɔ ka di ku yɛn wuhi? Bia maa hal a bi bo o, a daa laɣiri o mi maa, to daliri m-bala bee ka lala? O mini o n-nyɛ daliri. A bi bo. bia maa ka o bɔri bia maa zuɣu ka a ti niŋdi niŋsi shɛli niŋdi maa bo ka di wuhira. To nya a nya ka fo shɛm maa yaa, di pala a yaa bee a yɛtɔɣa maa n-kpɛri ma maa, di kpɛrila kpe nti yiri ŋ-ŋɔ ha, di bi doona. To bɔri ni n yɛl a yaa ka a baŋ a luŋ kumda Naawuni zuɣu a ʒi ŋmɛbu. A nya Mubarak ya bee a nya lala bipuɣimbila ŋɔ maa? Paɣ naa, n ku tooi yi paɣ naa yɛla ni mani n-wum so. Paɣ naa nyɛla zaɣ nirimbila ka n wum so, ka a ti ku zani saha bihi sunsuuni n-deeg o. A yɛn waɣa a nyɛla nimbila, miri ka a ti niŋ labina ti lu neema ni. A nya nir kam zaaha ŋun yɛri ma ni n yi m paɣ naa yɛla ni n dimi m-bala, a nya ka ti shɛli ni sa chɛɣu bi kar o maa, to o be la sa yih o maa. Kɔri ti ku chɛmi ka ti gbaag o bee ka bi gbaag o, bɛ yi gbaag o, ka o baŋ gbaabu maa A bi nya n tiri fiila shɛli yuli maa zuɣu ni fabo, baŋmi ni ti ni doli tab maa biɛhigu viɛnyɛla zuɣu ka ti doli tab maa. Biɛhigu bi baŋ lala. A ni niŋ ŋɔ maa zuɣu bɛ ku gbaag a ti kpari dee ʒim ni ti zaa kamina police station maa bee wula? A nya mani yaa? Nyin dee ni ʒe ni n-yim paɣa ni a yɛla ni, to n dim n-nya. N yi kuli yɛla ka lɛbi a dim ni yɛla. To di zuɣu ni yi gbaai ma ti kpari a, yi di kana. N yi kuli ni yɛla ka lɛbi a dim ni yɛla, Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Ŋuni yɛn gbaai ma kpari ma? Ŋuni, ŋuni yɛn gbaai ma? A ni ku yuli ya ŋɔ zaa ha, ŋuni yɛn gbaai ma? Laa! To chɛ ka n yɛla binshɛɣu ka a baŋ a nya ni ʒiya ŋɔ. To a ni bi mi ma, nyin boli ma mushikila. Yes. Mushikila. N nini tiɣiya di shiri n-tooi niŋ lala. Ayuwa. A ba be biɛhi shɛli ŋɔ maa, Naawuni zuɣu a daa ka lala biɛhigu maa ni. Ana mushikila. Ana mushikila. Yes, n nini tiɣiya ni lala shiri nyɛla. Di zuɣu. Miri ka a ʒɛya n-diri ma, a nya a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ti paai shɛm ŋɔ maa, ka di nya vuhirigu kam n-ŋɔ di nya mushikila. Naawuni zuɣu tapiya a ŋmari ʒiri pam, a ku tooi niŋ binshɛɣu. Teemi ni ti nyɛla bihi n-doli taba hal ti niŋ zaɣ kura maa. So yɛlimaŋli kam ti tooi yɛli taba, Kula! Eh? Chɛli n zo maa ka o vuhi. O daliri pam bala. That's what I'm saying. Bahira kaman Sayyidina Aliyu. Kaman di daa yi kuli niŋ a ka zuɣu yaali n-yɛn bɔba ŋɔ ka o piligi o zipiligu zaŋ li pila. Nini pɔbi ka neei ka piligi zipiligu maa, a mini Sauki n-ku bala maa. Din be lala yɛtɔɣa maa ni nyɛla kaman nir yi na bi karim paagi, ŋuni n-yɛli ni lala binyɛra kani. Din kani maa benimi, a karim paai, a ni nya din kani ka nya din beni. Kaman ni yɛl a din kani ŋɔ maa, kaman di yi nyɛla so ti kamina ni a ti fa m-bahi ka di ʒiya ni kaman di yi niŋ dam bee yi niŋ shiriku binyɛr shɛŋa, to din ŋɔ ŋuna, adiini bi saɣi ti li. N yaa paɣa maa daa bi nyuri dam, ŋun din daa kul nyɛla fa m-bahi maa ni tibbu. A ni yɛli ni a ya paɣa maa daa fari bahiri shɛm maa, hal a yi di bi yɛli man gba ni musulimi n-nyɛ o, man di yɛn nyɛla n ya musulim tuma ka o tum maa, dama musulim fari bahira, musulim bi tumdi chuuta. Tɔ! Din mi lee lan beni m-paɣi Daamata, a mi ni ti jiŋli ŋɔ maa nyɛ paɣiba maa kɔmitii maa kpɛm. A mi bi fa kpamli maa yɛli ni a nyɛ kpɛm maa, a ku tum tuma, nyini n-kaani jiŋli maa. Tɔ! Adiini maa ni lee bɔri shɛli bee Naawuni ni bɔri shɛli, di yɛli ni yɛla ŋɔ maa ni paagi maa zuɣu a ni gbarigi jiŋli maa. Bayan a ti faarila nyɛvili bahira ka ku mi ni ŋ-ŋɔ ŋuna n-yɛn ŋmaligi ti kana nyɛvili maa ni fam ni ŋmaligi. Ka a be di puuni ka bɛ mooni jiŋli maa ŋuna, hal bɛ zaa tooni puhira, nyin yin chɛli ka fa nyɛvili maa bahi. Amaa a yi baŋ ni tooi chaŋ ti puhi jiŋli maa, ka a ni ku bi diɛmdi jiŋli saha shɛm kpe maa, a ku chaŋ nyin gbibi li lala. Shɛshɛma m-bala. Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ, ma di ni chɛ ka di kɔŋ goobu ŋɔ. Daa nyini n-deegi m bindirigu n-tira. Ma di ni chɛ ka di kɔŋ malibu ŋɔ. You can run. Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ. But you can't hide. Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ. A ni tooi boogi, amaa ku tooi sɔɣi. Ma di ni chɛ ka di kɔŋ goobu ŋɔ. Teei nuu maa. Teem o nuhi maa maa pila. Ma di ni chɛ ka di kɔŋ malibu ŋɔ. Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ. Ya yurilim zabili m-bɔŋɔ. Chɛ ka o zali. Zaŋ o zali, zaŋ o zali nyam ka ti teei nuhi maa tima. Laa ka m bɔri maa. Ɛhɛn. Boomi o miri ma na. Ɛhɛn. Ka fa m bindirigu n-dira Mubaraku do zuŋɔ ŋɔ. Ma di ni chɛ ka di kɔŋ goobu ŋɔ. Ka so n-yɛn ti ka taa. Ma di ni chɛ ka di kɔŋ malibu ŋɔ. Ti yɛn boomi. Nyɛ ŋun yɛn bɔhi. Naawuni gum ti ni paɣidimli. Paɣidimli. Domin paɣidimli din ka zabili la. Naawuni gum ti ni paɣidimli. Paɣidimli. Domin paɣidimli bi naari fa. Tapi ka bondura shɛm ŋɔ. Ayo, an sala nyɛ saɣim an di. Eh? Eh? Kai ka bɔri maa? O noli nyɔmi. O noli maa nyɔmi. Chɛli ka o zani zuɣusaa. Atakulɛta n bɔri ni kabigila kpɛ ŋɔ maa. Short hand. Short hand. Bɛ ŋmaami bee di kabigimi? Bɛ kabigimi. Ma din ka o tooi mali yɛli. To ti niŋ a lala maa ŋun yɛn bahi ŋun yim na. Bahimi o, bahimi o, bahimi o, bahimi o. Hey, bahimi o. Shege, Man. bɔhi. Yɛm bɔhi. Nyɛmi yɛm bɔhi.